kita bakal unboxing Kastking Spartacus plus real BC langsung dari Cina. Tadi baru saya beli, made in China. Ini ada tulisannya. Let's open the packet. Gimana nih bukanya? Masih disegel ya? Bisa enggak? Buka dari sini. Wow. Maaf ya guys, berisik. Lagi nyedot air. Oke. Ini dia. Ini boleh disorot. Wow. Ini bagus sih. Amazing. Ding, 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 ding. Bukannya? Nggak tahu. Oke. Keren. Anjay bro. Sampingan dulu. Kita lihat ada buku panduan. Terus ini Itu apa? ya buku panduan juga lah kayaknya. Ini Kastking Spartacus plus. Terus ini ada kasih stiker, ini ada stiker.